Arkiview, mari kita review. Akhirnya nemuin vitamin madu anak yang bisa meredakan batuk loh. Ini dia madu Natura Fit Meltusif yang sudah dipercaya oleh para ibu-ibu yang diformulasikan khusus untuk mengatasi permasalahan batuk si kecil. Madu Natura Fit Meltusif terbuat dari madu hutan murni dan 100% herbal alami seperti daun saga, daun pegagan, dan kayu manis yang aman dikonsumsi untuk si kecil. Untuk cara minumnya, 3 kali sehari 2 sendok teh dikonsumsinya sesudah makan ya. Dan tentunya rasanya nikmat, enak, disukai oleh anak-anak, dan daya tahan tubuh si kecil terjaga. Jadi si kecil kembali ceria. Tunggu apa lagi? Yuk pesan sekarang juga.